Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 28 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 9 maˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 9 maˬ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ-oꞈ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Venˇ hk'aw lo cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ hk'aw loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo hkehˉ chaw htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ bvuhꞈ nehˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ jaw ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ k'o, hpu tanˇ ca lawˬ la ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ leh bvuhꞈ nehˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, yehˬ maˇ daꞈ kaꞈ nyi ma daꞈ-a mehˍ, yehˬ maˇ k'ehˬ kaꞈ nyi ma k'ehˬ-a mehˍ, ca mui laꞈ, ca haˉ laꞈ, ca jehˇ laꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh kuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hkui hkehˉ haꞈ yuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ, venˇ hk'aw to hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ meh hkui chaw hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, venˇ hk'aw lo chehˇ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo laˬ k'o cawˬ-a ve aꞈ le, g'aˆ teˇ hpaˍ yuˬ leh dawˆ leh caˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, hk'a dehꞈ tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇ hk'aw chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw ca k'awꞈ k'ai-a k'o awˬ hk'a leh, maˇ mui tcuh laˇ gaˇ ve, iˉ kaˆ ceh kaꞈ maˇ taw laˇ gaˇ ve, maˇ haꞈ yuˬ laˇ gaˇ ve hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ, nyi ma hpehꞈ bawˬ lawˬ lawꞈ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ co awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi nyi ma hpu nyi ma kehˬ leh, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ te g'a ve htawˇ, venˇ hk'aw lo chehˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hpu tiˉ g'a vuiˬ leh g'a te ve aꞈ pa taw, hkehˉ hu tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve hpehꞈ ve le naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ piˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'o, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ-oꞈ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Hkehˉ chaw gaˬ la ve, hkehˉ chaw ca haˉ la ve htaꞈ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 12 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ yawˇ ve yehˬ maˇ cawˬ le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ hk'aw lo ca jehˇ ca caˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ ve yehˬ hk'aw lo ca zuhꞈ ca jehˇ ve, Saˍkehˇ ve yehˬ hk'aw suh kaꞈ ca zuhꞈ ca jehˇ ve teˇ hpaˍ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ hk'aw lo ca zuhꞈ ca jehˇ ve, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ bon maˍ tuˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ yehˬ maˇ cawˬ ve pa taw, shu ve yehˬ hk'aw lo g'a haˉ g'a jehˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hkui hkehˉ haꞈ yuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ hpaˍ ca laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ laˬ ve mehˆ le chaw shehˆ g'aˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ aˉ hk'aw lo ca haˉ la tuˬ ca jehˇ la tuˬ kuˬ piˇ leh, shu jaˇ daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ dawˆ leh te caˍ te taw piˇ ve awˬ hk'aw lo, hkehˉ chaw chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ aˉ le chi G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve law. Nehˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ ve miˇ ma Saˍraˆ yaˇ teˇ g'aˇ g'a chiˇ taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Iˉcaˆ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ piˇ ve aꞈ pa taw, k'oˆ tawˆ la leh awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw lo chaw jaˇ nyiˇ g'aˇ k'ai ve chi ve htaꞈ Raˍhkaˆ meh ve meh maˍ laˇ yehˬ k'a lehˬ, hkehˉ chaw laˬ ve hk'a shuˍ te shawˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, hk'a dehꞈ yuˬ faˉ piˇ leh hk'a dehꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve pa taw, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ te luˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˉ hk'aw lo hkehˉ chaw ca hpehꞈ la ve lehˬ, Eˇliˇyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Caˍ piˇ tuˬ maˇ cawˬ le, jawˬ mui a ciˉ teˇ tiˉ leh shaˍlonˍ chu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ceh kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkehˉ chaw ca k'awꞈ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh caˍ piˇ taw piˇ a ve pa taw, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ kaꞈ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ ponˬ htaˇ hk'a gaˬ, caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve caˇ kawˉ dawˬ kawˉ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi k'o kaꞈ, Shuˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ ca jehˇ ve ca haiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ te piˇ ve, hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve aꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ kaꞈ, nyi htaˇ yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'a leh, yaˇ paˍ yaˇ loˍ ve law ce. Chi pa taw, yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi kaꞈ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve pa taw g'a ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 31 maˬ ka naˉ 32 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Yawˇbaˆ liꞈ 31 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw te toˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ve yehˬ hk'aw kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo maˇ haˉ tcuh jaw. Chaw Yawˇbaˆ yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ k'aw te toˇ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw k'aˉ lo g'a haˉ baˬ ve k'oˆ ve maˇ hpehꞈ tcuh. Yawˇ ve yehˬ hk'aw lo loꞈ la leh hk'a dehꞈ zuhꞈ tcuh ve yoˬ, haˉ tcuh ve yoˬ, caˍ piˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Hkehˉ chaw hu ve htaꞈ hk'a dehꞈ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 58 maˬ, ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, ngaˬ heuˆ gaˇ ve ce ka ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Shu htaꞈ fawˉ mehˍ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ-oꞈ. Fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ-oˆ. Awˬ meuꞈ ve chaw hui htaꞈ caˍ piˇ leh, yehˬ k'a maˇ cawˬ ve haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve yehˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ-oˆ. Veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ feuˉ piˇ deh piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ga piˇ tuˬ tanˇ leuˉ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, yehˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, liꞈ hkehˉ chaw hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ, chi ve lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ dawˇ nyi-a k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ ngaˬ hui hkehˉ chaw hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ jehˇ kuiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti ceh hpehꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ-a ve lehˬ hkehˉ chaw hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkehˉ chaw chawˇ chaweh ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ haꞈ yuˬ g'a ve le. Hkehˉ chaw chawˇ chaweh hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi bawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve le. Chi miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui yehˬ maˇ heˆ ve pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw yehˬ shehˍ hpaˇ hk'e le te ngaˬ hui chehˇ gaˇ ve le. Chi miˬguiˬ lehˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a tawˆ k'ai te leh g'a baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, chi miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ haˉ kuiˬ awˬ ti, guest house teˇ hpaˍ, inn teˇ hpaˍ, lo leh hotel teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh teˇ haˉ haˉ ca jehˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw te toˇ ve leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ piˇ tuˬ chi ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ tawˇ piˇ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ gu piˇ ve leh, ngaˬ hui ve yehˬ miˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ hoˆ taˍ ve maˇ leh, ngaˬ hui ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw baˬ taˍ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ hk'aw hk'aw loꞈ la tcuh ve leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve chi, ngaˬ hui hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ, ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ, ngaˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ naˬ htaˇ gawˬ htaˇ, ngaˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ htaˇ, ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ, ngaˬ haꞈ yuˬ laˇ ve, chi hk'e te haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, laꞈ sha paˉ lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi hkehˉ chaw tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve law le. Hkehˉ chaw k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ-a ve pa taw, jehˇ kuiˬ loˍ-a ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve e taˍ maˇ ehˉ laˬ diˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ dawˇ sha cawˬ htaˇ hehꞈ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ ca guiˇ la ve yoˬ. Hkehˉ chaw maˇ laˬ ve yehˬ lehˬ, ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ, pyawˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Hkehˉ chaw maˇ haˉ ve guest house, inn maˇ heˆ k'o hotel lo leh teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ shonˇ k'ai ve ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw hkehˉ chaw ca haˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Hotel lo leh teˇ hpaˍ chi awˬ hkehˉ chaw haˉ k'o, oˇ kaˬ lo haˉ hpfuhˇ g'a ve awˬ bon g'a ve, chi awˬ hpu shi ca ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ ngaˬ hui hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haꞈ yuˬ cawehˇ ve Aˍbraˍhanˍ hk'e k'o, yawˇ hui loˍ chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw te toˇ ve hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve Shuˉneˍ venˇ hk'aw lo ve shaˍ hteˇ ma hk'e k'o, Eˇliˇshehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, yawˇ loˍ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw laˬ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ htaꞈ te luˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo hkehˉ chaw laˬ ve htaꞈ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Liꞈ hkehˉ chaw laˬ ve htaꞈ maˇ ha lehˬ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Liꞈ iˉ kaˆ cawˬ k'o iˉ kaˆ taw piˇ ve, caˇ tuˬ cawˬ k'o cawˬ ve caˇ tuˬ pehˬ caˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le lehˬ, hkui chaw hkehˉ chaw hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw lo hkehˉ chaw haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˍ ve hk'e daꞈ ve nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, bon naꞈ gaˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai hteˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, maˇ daꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naˬ ngaˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yehˬ hk'aw gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ ha cawˬ ha chehˇ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ ve awˬ hk'aw lo, chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ chehˇ ve, kanˉ maˇ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha cawˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ, yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ, yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ piˇ sheˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ, teˇ nyi ma G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi htawˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ teˇ hpaˍ hpaˍ taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh maˇ dawˇ sha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, yehˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ lawˬ lawꞈ ve maˍ haˍ sheˆ haˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ taˍ ve, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai la laˬ tuˬ ve hk'a peuˬ geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yonˍ maˇ biˇ ve pa taw hpehꞈ la chehˇ ve, g'a iˍ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ suhˉ awˬ shaˍ pun ve teˇ yanˇ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la tuˬ yawˇ te ve, loˍ ve chaw htaꞈ htaˇ piˇ ve leh, naˬ ve chaw kuˬ na-e ve, shu awˬ pon yawˇ a shaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ k'o chi beuꞈ ngaˬ hui chi a chehˇ ve yoˬ, chi a ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ suh laˇ gaˇ ve chaw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ htaꞈ na